Талун ми чукӧртчим, медым пасйыны миян сиктлын чужӧм да овлӧм коми гижысь Вениамин Тимофеевич Чисталёвлысь чужӧмсянь 125 во тырӧмӧн. Сійӧ вӧлі гижысьӧн, учебникъяс лэдзысьӧн, Помӧсдінса народнӧй театрлы подув пуктысьӧн, вӧр-ва видзысьӧн. Вот тайӧ вӧрсӧ Вениамин Тимофеевич Чисталёв ас кадӧ эз лэдзлы бӧрӧдны. Тима Веньлӧн тшупӧда паслы сиӧм митинг лыддя восьтӧмӧн. Видза оланныд, дона гӧсьтъяс, пыдди пуктана Помӧсдінса войтыр. Бара чукӧртчим ми Помӧсдін сиктын, джуджыд пожӧмъяс дорын, кодъясӧс видзліс велӧдчысьяскӧд Тима Вень. Туйдіс видзны ывла вылыслысь сӧстӧмлунсӧ. Тима Веньлӧн гижӧдъясын олӧ чужан сиктыс, сӧстӧм ваӧ Эжва юыс, уна рӧма дзоридзьяса видзьясыс, парма вӧрыс. Мам-батьыслы сійӧ вӧлі шань да зіль пиӧн. Радейтана Александра Семёновна гӧтырыслы пыдди пуктана верӧсӧн. Муса челядьыслы, Музалы, Авялы да Воканлы, тӧждысьыс батьӧн. Кывзысьысь велӧдчысьясыслы сюсь вежӧра мортӧн. Донъялана сиктса йӧзлы бур ёртӧн. И миян сьӧлӧмъясын сійӧ век коляс бурӧн. Аттьӧ тіянлы ставныдлы Тима Веньӧс казьтывлӧмысь. Видза оланныд, дона помӧсдінсаяс, дона гӧсьтъяс. Зэв нимкодь талун пасйыны тіянкӧд ӧттшӧтш Вениамин Тимофеевич Чисталёвлы 125 во чужӧмсяньыс тырӧм. Школаын велӧдчигӧн на, кор тӧдмасим Тима Веньлӧн творчествоӧн, думъяснам волывлі татчӧ, тайӧ местаясас, да кытшлалі Помӧсдін гӧгӧрса вӧр-васӧ. Тіян сиктын тшӧтш вӧлі. А талун мойвиис волыны збыль вылас и аддзывны ас синмӧн тіянлысь кыпыд да мича вӧр-ванытӧ. Тайӧ пожӧмъяссӧ, Тима Веньлысь ниаяс и Тима Веньлысь чужан поссӧ, керкасӧ. Поэзия кыв медводз инмӧ сьӧлӧмӧ. И Тима Веньлӧн ёртъясыс сійӧс эз прӧста шуны Эжва йывса колипӧн. Сылысь кывсӧ босьтан кисьмӧм вотӧс моз. Сылысь джуджыд мӧвпсӧ нуан нэмтӧ. Ыджыд кужанлуныс Тима Веньлӧн тӧдчис быдторйын. И кывбур, висьт гижӧмын, и вуджӧдчӧмын, и пьесаяс гижӧмын да вуджӧдӧмын, и челядьӧс велӧдӧмын, и учебникъяс дасьтӧмын. Позьӧ шуны, Тима Вень пуктіс подув коми литературалы и коми образованиелы. И кӧсъя талун шуны аттьӧ, Вениамин Чисталёв, тэнад ыджыд сьӧлӧмысь, бур киподтуйысь да югыд мӧвпысь. Ок, эськӧ, Верми кӧ ставсӧ ме висьтавны, мый менам сьӧлӧмын, юрын мый пасъявны. Верми кӧ сійӧс ме вуджӧдны морт кывйӧн, эськӧ сэк дзоньнас жӧ курышті сывтырйӧн. Мукӧддыр сьыланкыв шыясыс сьӧлӧмад тырыс дзик кылӧ. Зэвтчӧма везъясыд, став тушаыд сьылӧ. Ортсӧ сідз вӧзйысьӧ кывъясыс петны. Сьӧлӧмыд кутлас дзик шогысла потны. Ок эськӧ, верми кӧ, висьталі мӧд мортлы быдсяма юӧрсӧ. Тӧв шӧрын сетышті шонділысь югӧрсӧ, вӧр пулысь шувгӧмсӧ, шоръяслысь чольгӧмсӧ, кайяслысь дзользьӧмсӧ вайӧді пель водзӧ. Быдсяма сикаса турунлысь дзоридзсӧ, став ывлалысь мичлунсӧ вошті ме син водзӧ. Верми кӧ, быдтор жӧ мортлӧн мый сьӧлӧмын, мыйыс эм лов сайын, ывлаын, олӧмын, шондіа муа кост, став муыс пасьтала, быдлаті кытшовта, ставсӧ дзик казьтыла. Да эськӧ, верми кӧ. Снимайте, а мы, здравствуйте. Снимайте, а мы, снимайте меня на телефон. Зачем приехали? Давайте сутлай, ага. Ну-ка. Миян вообще проблема машинаыс. Ой, ыджыд проблема. А сэтшӧм окота, сэтшӧм окота кажитчыны артистъясыс. Первой дыр эз гӧгӧрвоны. Ох, и дыр ми сійӧс сюйим. Да сюйим, да. Пока эз уложитчы. Нина Евлогиевна, сійӧ миян режиссёр, и сійӧ мыйкӧ кӧрыс. Ёна всё-таки уджаліс. Ой, ёна. сэтшӧм домашний концерт. Между прочим, коркӧ первойя борд вылас, бабер вылас тэ волан кор, медся первойясыс. А зэв лӧсьыда сьылін, между прочим. Сьылан аслад туйӧ. Да, зэв лӧсьыда сьылін. Бурасӧ гӧна ёртъяс, кылӧ оз? Оз кыв. Ӧні кылӧ, всё кылӧ, аттьӧ. Вот ӧні бура, да. Коймӧдысь бурасӧ, дона ёртъяс. Таво октябрь 20-ӧд лунӧ Вениамин Тимофеевич Чисталёвлӧн чужӧмсянь тырис 125 во. Быд во октябрь тӧлысьӧ ми нуӧдам Тима Веньлы да коми кыв сӧвмӧдӧмлы сиӧм аддзысьлӧмъяс. Быд юбилей ми чукӧртчам тані, Помӧсдін сиктын, мед копыртчыны коми литература подув пуктысьлы Тима Веньлы, петкӧдлыны талунъя вермӧмъяс кыв сӧвмӧдӧмын, сувтӧдны водзӧ вылӧ выль могъяс. Талунъя республиканскӧй научно-практическӧй конференция сідзжӧ сиӧма коми кывлы, кодӧн сёрнитліс Тима Вень, кодӧн сёрнитам ми. Талун миян уна гӧсть, кодъяс озырмӧдӧны да сӧвмӧдӧны коми кыв. Тайӧ гижысьяс, журналистъяс, велӧдчысьяс да велӧдысьяс, коми кыв туялысьяс. Ставсӧ высувтӧді. Кушна ми. Кинъяс неуна вежсьыштісны, коді надо коркӧ волісны аддзанныд да, вӧлі неуна невзрачнӧйджык, серӧйджык, татшӧм рудджык, но сэсся вӧчалім, ми ставсӧ неуна бурмӧдыштім, и ставсӧ Енмыс кӧ сетас, водзӧ кутам да на уджавны, водзӧ кутам выль качественнӧй тупӧдӧн. Ёна тіян зэв чорыда биографиясӧ ог пырӧй, сы вӧсна мый ставныд, наверно, тӧданныд, коді сійӧ Тима Веньыс, тӧданныд, мый понда ми тані тіянкӧд ӧтувтчим, сёрнитчим. Кор сійӧ чужис, Тима Веньыс? Так, октябрь. Октябрь, октябрь. Да, ещӧ тіян пола ёнтӧ, сійӧ мый пожда. Ирина Германовна. Тима Вень нима музейсӧ уджалысьяслы. Уна ещё, конечно, это была выше, музей. Тайӧ щас тані зэв ыджыд баыс, конечно, Вулкан Вениаминовичлӧн, но сійӧ ещё корсьысяліс, сійӧ ещё важӧн мый кыдзкӧ перепечатайтлӧма, мый кералӧма да. Колана удж вӧчӧма. Тайӧ ещё остальное ставыс, да, техническӧй мыйяс, но, ламинировать, ыджыд. Мам вылас, мам вылас. Веняс чистӧй бать вылас, да. Помӧсдінса земскӧй училище. Велӧдіс сійӧс нимӧдана велӧдысь Никон Алексеевич Старовский. Неважӧн на казьтыштісны, сійӧ Владимир Никонович Старовский, академик, социалистическӧй удж вывса геройлӧн батьыс. Тані Тима Вень ачыс велӧдчис. А 1910-ӧд воын, кор прӧстмис места, кор Никон Алексеевич кутіс мунны 20 во велӧдӧм бӧрын, Пожӧгысь кык во велӧдӧм бӧрын Тима Вень локтіс татчӧ, медым тані велӧдны челядьӧс. Помӧсдінсаяс пӧ бӧрдӧмаӧсь, кор мунӧма Помӧсдінысь Никон Старовский, сы вӧсна мый сэтшӧм бур велӧдысьӧн вӧлӧма, сэтшӧм бур мортӧн вӧлӧма, помӧсдінсаяс сэтшӧм ёна сы дорӧ сибӧдчӧмаӧсь и зэв ёна жалитӧмаӧсь, кор сійӧ кутӧма мунны. Была первым деканом факультета физкультуры и спорта. Создавала этот факультет. Сулавлы. Ӧти сайын мед либӧ мыйкӧ унджыктор жӧ ваясны. Ой, дугды, ой, дугды вай пӧрысь выжыв. Элле-ле. Меным выль тюпӧдз, а талӧ шапка, выль кык кепысь коз. Сэсся ещӧ меным. Ай, пирйӧй. Тэ помӧс кутан коромыд. Пока сетан кокор, печка меным ещӧ колӧ, печка. Печка да ещӧ. Мича пызан дӧра. Шана весьяс. Сикӧдз тэн вунӧдӧй. Чеш мешӧ сэтысь рӧмпӧштан на вай колӧ дай. Да дугды нин вай. Вуӧд оз ло. Артъяс, мыйла музыканыд дугдіс? Мыйла дугдіс? Гожаджыка ворсӧй. Ӧктам.